ХӀокху вайн девдий, хьаьвдий лелачу дахарехь зам шен болар ца хуьйцуш йоьду, ткъа валаза висинчун хан йолу. ХӀокху нур-можа малх лепачу кӀайчу дуьненан хьеший ду вай. Азаллехь са кхуллуш, Дала вайна елла йолуш йолу хан йоккхе, Делан эхарт дерза дезаш ду вай. Бакъду, тайп-тайпана йоккху вай хӀокху дуьненахь вешан йоккхуш йолу хан. Цхьаъ ваха а ца ваьхча санна дӀавоьду, важа шена а, шен нахана а бала а бой воьду, ткъа кхин верг шен кхолламах, шен дахарах, шен дахаран некъах, шен оьзачу гӀиллакхах, ша мел вевзарг хьега а веш, шена тӀаьхьа велха а веш дӀавоьду. Изчарех вара дукха хан йоццуш бакъдуьнена вирзина Арсанукаев Ӏабдулла, литературовед, хьехархо-методист, Россин яздархойн союзан декъашхо, нохчийн маттаца, нохчийн литературица, нохчийн историца бала болчех наггахь стаг хир вац и цӀе ца евзаш. Ша вевзачий, везачий эсехь иза висина, нохчийн къоман лазамах шен лазам бина, цуьнан синдахарах шен са ийна ваьхна бохаме Ӏилманча башха къонах а санна. Дала декъал волу Ӏабду, бакъдерг Ӏабдуллехь дӀаяханчу хенахь лаьцна дийца атта а дац, хӀунда аьлча делахь вайн ма-аллара, Дела Ӏожалла лелаеш шу, шен хан-зама кхаьчна дӀавоьду. Ӏабдулла оьзда волуш, гӀиллакх долуш, нохчийн яхь йолуш балха вара. ТӀаккха суна сайн дахарехь дона, и сайна вевзина, цуьнан оьздангалла, тӀаккха цуьнан маттаца болу лерам доккха масал хета, чӀогӀа воккха а ву со, хӀунда аьлча ша Далла дуьхьал вахана ца волчу хенахь дона, оцу нохчийн меттан институт развития образования олу, цигахь болх беш вара куьйгалхо Ӏабдулла. Дуккха къахьегна цо, Ӏилманехь къахьегна цо, нохчийн маттахь къахьегна, цуьнан нохчийн яздархойх араяьлла том ю, тӀаккха нохчийн литературни Ӏилманан термин лугӀат тӀехь болх бина цо, тӀаккха нохчийн, оьрсийн-нохчийн словарь тӀехь болх бина цо, иштта кхин дуккха а белхаш бу Ӏабдуллас къахьегна дона. Цо тахана шена тӀехь Ӏилманахь ала, тӀаккха юха накъосташка ала, дика цӀе, дика дош дитина, Дала декъал волу иза дона. Дала цуьнан массо а гергарчу нахана иман, собар лойла, хӀунда аьлча тахана вай дуккха а вайн къоман тӀехь хӀуманаш бахьана долуш хир ду иза. Иштта Ӏилманчаш дукха а бац вай, делахь къаьсттина суна Ӏабдуллах ала цхьаъ дара иза, шен хене хьаьжна доцуш, ша Ӏилманча ву аьлла доцуш, муьлххачу нахаца дона ийна, тӀех оьздангалла йолуш, тӀех гӀиллакх долуш, тӀаккха цуьнгара масал хьаэца дезаш стаг вара иза дона. Делахь иштта дӀаяханчу хенахь дийца дезаш нисло вай, хӀунда аьлча дуьне, вайна ма хаъара дона, Делан белхаш лелабеш бу къематде тӀекхаччалц. Ӏабдулла, цуьнах хӀокху дешаран, Ӏилманан министерствохь боккха пайда а болура цуьнан, хӀунда аьлча муьлххачу меттехь дона маттах лаьцна, оьрсийн маттах хилийла иза, нохчийн маттах хилийла иза, дуьззина дош ала йиш йолуш, воккха Ӏилманча а волуш, тӀаккха дахарехь зеделларг долуш стаг вара Ӏабдулла. ТӀаккха суна, сайна иза вевзина, тӀаккха цуьнан гӀиллакх девзина, цуьнан воккха а ву со. Ӏабдулла суна 20 шо сов хан иштта яра вевзина. ТӀаккха говзар иштта нахана юккъехь цхьацца совещанешкахь кхечанхьа вистхуьлуш, тӀаккха цуьнан цхьа хаза вистхилар, хаза цунна хууш болу нохчийн мотт, тӀаккха нохчийн маттахь къаьсттина чӀогӀа хаза вистхуьлура иза. Иштта тидам, иштта сан тидам хилла стаг вара, вуно оьзда стаг вара, вуно дика нохчийн мотт хууш стаг вара, вуно кӀеда-мерза стаг вара, нахаца тарлуш, мегаш. ТӀаккха цуьнца цхьаьна шен дахарехь принципаш йолуш, и принципаш ларъеш, шен духарца, шен леларца, вистхиларца массо а агӀор товш стаг вара Ӏабдулла. Шех хӀора нохчочо масал эца мегар долуш цу хӀуманна тӀехь. Арзнукай Ӏабдул вина 1939-чу шеран оханан беттан 25-чу дийнахь Хьалха-Мартан кӀоштан Ӏалхан-Юьртахь, Нохчийчохь ерриге а Къилбаседа Кавказехь гӀараваьлла вевзаш хиллачу Ӏелам стаг Арзнукай Мухьаммад-Бешар-Хьаьжин доьзалехь. Бераллин кхиара а шераш дӀадахана Казахстанан Семипалатинский область Урджар-Юьртахь, дерриге а халкъ цхьаьна дӀакхелхинчохь. Диъ шо бен доцучу махках ваьккхинчу кхуьнан а ладийзира кхалхор къаьхьа бала, мацалла, махкалла дар, бевза-безачех къестарш, даймохке сатийсар. Цигахь Урджарехь 1957-чу шарахь чекхъяьккхира юккъера школа. Хьалхара вай цӀера даьхначул тӀаьхьа цӀа ма даьхкина, деша баханаш бу иштта. Цу хенахь яхь а, нохчалла а боху алсам ма дарий. Цундела царах чӀогӀа баккхий Ӏилманхой хилла, баккхий гӀуллакххой хилла. ХӀинца кхузахь наггахь верг висна, делахь иттех-пхийттех суна вовшашехь висина бу уьш, массо а докторш бу уьш, кхетий, уггар лахарниг кандидат волуш, шен меттехь нисбелла нах бу уьш. Къоман достояние олу оьрсийн маттахь. Вай бахам бу уьш. Иштта царах вара-кх Ӏабдулла. Кхечу агӀор хуьлийла дацара Арснукъе Тасой кӀентан Мухьаммад-Бешар-Хьаьжин доьзалехь дуьнен чу вала ирс хиллачу Ӏабдуллин дахаран некъ. Нохчийчохь, ерриге а Къилбаседа Кавказехь дика вевзаш, воккха Ӏелам стаг вара Мухьаммад-Бешар-Хьаьжа. Дин бахьанехь даккхийчу зерехь чекхвийлина вара. Дерриг а корта болуш дерг, хьан дагах леташ долуш долу хӀума хьадийца хууш вара, дуьйцуш вара. Ша чӀогӀа дийнарг вара, гӀиллакхца, гӀуллакхца вара, оьзда вара. Мухьаммад-Бешира алара: «Вай дала дезаш ду, дала кхоьллина ду. Дийнахь-буьйсанна цкъа мукъана а валар дагадогӀуш хила дезара вай», — алара. ТӀаккха гӀиллакхца хила дезара, гӀуллакхца хила дезара, вовшашца ларам хила безара, вовшийн дезаш хила дезара, алара. Ӏелам стаг вара, адамашца дика вара, тарлуш мегаш вара. Вай хьаьжцӀа доьгӀуш, ас хаьттина цуьнга, делахь, шиблу, хӀун лелийча, хӀун дича йоккха ял хир ю цигахь аьлла. Цхьа ламаз ахь дича, и ламаз 100 000 ламазца новкъа ду аьлла ду-кх аьлла элира. Ӏабдулла ша хилла ца Ӏаш, шен дай, шен вара да вуно чӀогӀа оьзда нах хилла, дешар, Ӏарби дешар, бусалба дешар деш нах хилла, цу нахах стаг вара, хӀинца дуьненан меха вара цуьнан да, Дала гечдойла цунна, Мухьаммад-Бешар, иштта вай муфти лаьттара, иза уггар халчу хенахь вай республикехь къам декъа а делла, иштта цхьана майданехь цхьа митинг, вукху майданехь важа митинг, юха церан барт барехь иштта къа а хьийгара цо, юкъахь йолу галморзаллонаш иштта яха гӀерташ, цхьа барт бан гӀерташ, юха шена хетарг хила а ца хилла, иштта юьстах велира оцу балхана. 1951-чу шарахь Нохчийчохь бу бохучу Ӏеламнехан дехаршна жоп луш, иза реза хилира республикан муфти хала дукъ тӀелаца, амма дукха хан ялале халчу харжамна дуьхьал хӀоьттира. Делах кхоьруш, хьайн даго бохург къобалдо ахь, я Далла хӀуъа хетахь, Ӏедало бохучунна тӀаьхьахӀутту хьо, Мухьаммад-Бешар-Хьаьжас хьалхарниг хаьржира. Дала гечдойла цунна, Мухьаммад-Бешар-Хьаьжа. Иза муфти вара, уггар халчу хенахь вай махкахь, иштта митингаш йолуш дехьа-сехьа, иштта адам декъа а делла. Иштта адам цхьаьна тоха гӀерташ, царна юкъахь йолу галморзаллонаш дӀаяха гӀерташ дуккха къа а хьийгара цо. Цу хенахь со «Даймохк» газетехь болх беш вара. ТӀаккха иштта цунна хетарг а, цо шена хетарг нахе цуьнга алийта а вахана, и волчу цӀа вахана цуьнгара интервью ийцира ас цу хенахь. Йоккха дина полоса интервью, массо а нехан сагатдеш долу хаттарш кечдина, царна массарна а цо жоп делира. Иштта и газет цу хенахь доьшуш, цунах пайда оьцуш хиллачу наха цунах дуккха кхетам белира аьлла хета суна. Лелаш долу, цу хенахь лелаш хилла долу хӀуманаш дуй уьш. Цо цу тӀехь элира, иштта хӀара лелаш долу хӀуманаш хӀара цхьа шайтӀан ловзарш ду. ХӀара ша дерриг а нагахь санна вай хӀинца хаза Дала ма-баххара, и цхьа кегий-мерза хӀуманаш дита-дитина, вай вовшийн барт хила вай дӀа ца долахь, вай йоӀаьрша хӀуьттург хиларх, вайна цунах дика болх хиг ца хиларх. Иштта и хӀума дийцира цо шен интервьюхь. И цо дийцинарг ю хӀинца валаза висинчунна тӀехь цо мел аьлла долу хӀума. Цо ма-аллара, иштта нисделира, и аца вай аца вочу балхах ларван гӀерташ ма хуьлу валла ваьллара иза. ХӀинцачул нийсса 15 шо хьалха, 1957-чу шарахь, шен автономи меттахӀоттийначу республикехь, Нохч-ГӀалгӀайн пачхьалкхан хьехархойн институтехь истори-филологи факультетехь схьайиллира къоман отделени. Ма-дарра аьлча, бехк-гунахь доцучу махка даьккхинчу къоман шен бакъонаш юьззина юхаерзорехь яьккхина кхин а цхьа гӀулч яра иза. ХӀинца меттахӀоттийначу республикехь чӀогӀа оьшура нохчийн меттан, литературан хьехархой. Иштта яккхий шеконаш кхуллуш дара цигахь деша лууш студенташ хир бу бохург. Кхин хӀума ца хилча, 13 шо ма-даьллера школашкахь нохчийн маттахь цхьа дош алаза. Цул сов, деша бахка хан йолу кегийрхой цӀа берзаза бара дукхахберш. Амма хӀоьттинчу суьрто массо а цецваьккхира. ДӀаэца йолчу таронел уьттазза сов бара деша бахка луурш. Решение яра дуй хьуна и национальное отделение дӀаелла. Так, и чӀогӀа дуй хьуна оьшуш яра иза, нохчийн мотт хаийта дуй хьуна. Нохчийн мотт Ӏамо дуй хьуна, дешархошна а дуй хьуна. ЧӀогӀа событие яра. Тхуна хаза а хийтира, хӀунда аьлча дуй хьуна, нохчийн мотт оха Ӏамийна а бацара. И массо а дуй хьуна цига гӀерташ, дӀахӀотта гӀерташ вара кхуза. Национальное отделение юй. Так, цига поступить дира. Нохчийн къам оха ларар дара, нохчийн мотт ларар дара. Тхуна хаьа, нохчийн мотт безар-кх. Так, и Ӏамо лаар, и хаьа лаар. Так, и дара-кх шадерг дуй хьуна. Кхин а ойла яр доцуш, шен лоьрийн институте дӀаделла кехаташ схьа а эцна, цигахь шен гӀуллакх хир доллушехь, сиха цӀа а веана, оцу отделене деша хӀоьттира Ӏабдулла. Тахана вайна иза тамашийна хета, хӀунда аьлча лоьран говзалла а йитина, нохчийн мотт Ӏамо гӀур волуш стаг мел лехча а карориг ца хиларна. Амма 1957-чу шарахь хьехархойн институтан къоман отделене деша баьхкинчарна лууш дерг деккъа цхьа нохчийн мотт Ӏамор дацара, къам денделарна, юккъе шайн хазнина лаар, шайн къоме болу безам гайтар дара. И зама чӀогӀа чолхе а, хала а яра. Вай Казахстанехь долуш я нохчийн мотт Ӏамийна а бацара, я сатийсам а бацара цуьнца. И Ӏамор бу аьлла. ХӀунда аьлча цхьа а книга а яцара, цхьа а хӀума а дацара. Цу хенахь нохчий чӀогӀа хала бохкуш бара. Цу хенахь цигахь доьшуш бара-кх, Ӏабдулла а вара Арсанукаев, кхиберш бара. Вайна хьан бовзуш берш Тимаев ГӀара бара, Мамакаев Эдуард вара, Сатуев Хьусайн вара, дукха вайн интеллигенцех цигахь доьшуш бара берш бохург санна. Ӏабдулла Эсхаджиев, уьш цхьана хенара а бара. Уьш хьалха кхуза вай пединституте деша дӀатасабелла хиллера. Шайн факультеташ йита а йитина, нохчийн мотт, литература. Сан Ӏабдуллица цхьа уллера гергарло цу хенахь ца хилла. Со цига деша веача, уьш чекхбовлуш бара. Цундела хилла. Амма Ӏабдулла воккха Ӏилманча а вара. Иза дукха хенахь дуьйна хӀокху институтехь болх бина ву. 60-чу шерашкахь дуьйна. Со цу хенахь 64-чу шарахь институт чекхъяьккхина, АТ-х дӀавахара школе болх бан. ЦӀахь таро а ца хилла. Со воккханиг а волу дела, тӀаьхьа да а воцуш, бисинчарел, массарел со воккха а хиларна, цига дӀаваха дийзира, Москва аспирантуре ваха сайна луушехь. Оцеран могӀара болу нах буй оцу хан-заманца оцу Казахстане кегий болуш дӀа а бигина, 5-6 шо кхаьчча, иштта дӀабигина хилла бу-кх уьш, Шабег иза а ву, цуьнца дешна волу, Дала гечдойла цунна, Эсхаджиев Якъуб ву, ХӀинца вайна юкъахь болх беш лелаш волу, Дала хан хуьлда цунна, Тимаев Ваха ву, кхин а бу, дуккха а бу уьш. Церан къаьсташ гуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, шаьш цигахь хьегна хало юй, шаьш цӀера а даьхна, кегий бераш долчу хенахь, 5 шо, 6 шо, 7 шо долчу хенахь дӀабигна болу уьш, и ша болу и дегалазам, шен даймахкехь, кхузахь шен бераллехь дерг деза ма хетий и, и безам, тӀаккха цигахь шайн дайша-наноша хьегна хало, шайна гинарг ша дерг и хилла хир дара-кх церан. Уьш схьа а баьхкина, кхуза деша дӀахӀиттинчул тӀаьхьа дукхахберш муьлххачу агӀор дӀабахча, хаза санна хьекъал долуш, Ӏилма, дешар а долуш, школаш вуно дика чекхъяьхна, мичча институте, университете деша шаьш бахалур боллушехь, баханарш и дешар дӀа а тосуш, кхечу факультеташкара хӀокху нохчийн мотт а, нохчийн литература а, нохчийн истори а бохуш, хӀокху агӀор схьабирзина, и шайна хилла болу эшам оцу къоман и мелла а меттахӀотто гӀерташ санна, и къахьийгара-кх оцу наха. Сиха чекхъелира студенталлин зама. 1962-чу шарахь дипломаш схьаийцира дуьххьара къоман отделене деша баьхкинчара. Ма-дарра аьлча, къоман отделени дуьххьара чекхъяьккхинчара шайн дахарца а тӀечӀагӀдира къоман культура, дешар, Ӏилма кхиорехь бӀаьрла ларйитира цара. Цунна цхьа тоьшалла ду Арсанукаев Ӏабдуллин дахар. 1962-чу шарахь Нохч-ГӀалгӀайн пачхьалкхан хьехархойн институтан истори-филологин факультетан къоман отделени чекхъяьккхинчул тӀаьхьа Чечнарчу юккъерчу школин директор волуш дӀаболабо цо дешаран хьарамах шен къинхьегаман некъ. Цхьа шатайпа оьзда стаг вара. Къамел оьзда дара. ТӀаккха оцу нохчийн маттий, литературий безам чӀогӀа лакхара болуш вара. Иза хиира суна, со аспирантуре вахча. Со Москва волуш сан Ӏедал дара, массо а цхьа вай и яздархой элита олуш буй, уьш лелла меттигаш кхача лууш вара. Москва цхьана школехь дара и. Дешархой бара лакхарчу классашкахь. Цигахь церан хьехархой бара. Оцу берийн дай-наной бара. Ӏилман институт белхалой бара. Министерство белхалой бара. Дукха адам гулделлера. Приставкин вара валийна. «Ночевала тучка золотая» бохуш. Оцунна еш постановка хиллера оцу школехь. Юха дӀайолаелира и спектакль. Оцу зал чохь мел волу стаг жима а, воккха а воьлхуш вара-кх. Локхуш нохчийн иллиш дара. Эшарш яра. Оцу иллиший, эшарший цхьа дог меттахдаьккхина оцу нехан. И дӀайоьдуш йолу нохчийн халкъан трагеди юй, иза дагах кхеттера-кх. Чохь мел волу стаг воьлхуш вара. Юха тӀаьхьа хаьтти ас: и иллиш, эшарш хьан даийтинера шуна? Кто подобрал вам эти песни? Арсанукаев Абдулла. Ас даийта аьллера, шаьш шуна ма-дезза харжа а хаьржина доуьйтур ду и иллиший, эшарший, элира бохура Абдуллас. Даийтинера боху. Цундела йоьлхуш ма яра боху и ерриг зал. Цхьа хӀуманна бала кхочуш, цхьа бен доцуш ца дитинера цо и хӀума. ТӀаккха дуьйна Абдуллига чӀогӀа безам бахана вара-кх со а. 1961-чу шарахь дуьйна РСФСР серлонан министерствон къаьмнийн школе Ӏилман талламан институтан Нохч-ГӀалгӀайн филиалехь болх бо, Ӏилман лакхара белхахо, куьйгалхо волуш. ТӀаьхьо кхунах институт йо. ХӀинца Нохчийн Республикан дешаран, Ӏилманан министерствон дешар кхиоран институт ю хӀара. Шен дахаран тӀаьххьара де тӀекхаччалц хӀокху институтан куьйгаллехь лаьтта Ӏабдулла. Ӏаламат боккха болх бина Арсанукаев Ӏабдуллас нохчийн литература талларехь, юккъерчу школехь нохчийн литература хьехаран методика кхиоран декъехь. Ӏилман 150 сов белхан автор ву иза. Ӏабдулла хӀокху вай хӀинца хӀара йолу институт, дешар кхиоран институт, цул совнах вай республикехь дешар дуй, дешар декъехь шен цӀе йолуш, доккха дакъа долуш стаг вара. ТӀаккха иштта вайна хууш ма-хиллара, и хала лазар а кхетта, Иштта цхьа юкъаяьккхина цул тӀаьхьа иштта кхалхар хилар Ӏабдуллин, Дала декъал войла иза. ХӀинца тахана Ӏабдулс бина балхахь, институтехь болх беш ву со. ТӀаккха Ӏабдулс динарг, лелийнарг да ца дайта, диц ца далийта, иштта тхайша вовшахкхеттачохь, институт белхалой вовшахкхеттачохь, иштта дагадоьллийра тхо, иштта институт цӀе тиллича бакъахь ма дара аьлла, иштта цо хьегна къа, институт меттахӀотторехь, кога хӀотторехь, вай дешар декъехь, цо динчун декъехь. Иштта цуьнан сий деш, ларам беш, хӀокху институтехь болх беш Ӏабдуллин ши кӀант ву. Уьш балхаца ларам беш бохкуш бу хаза оьзда бераш ду. Цуьнан цӀарца, цуьнан доьзалца хьакхаделла долу хӀума ша дерриг хаза нохчийн амалехь, нохчийн гӀиллакхехь, оьздангаллехь иштта нисделла ду аьлла а хета суна иштта. Оцу Ӏабдуллин санна йолу тӀаьхье Дала кхечу вай массарна а эша ма йойла. Университетехь со болх бан волалуш, жима волуш, цхьана кафедрехь болх бина ву тхойшиъ. Литература, нохчийн литература хьоьхуш вара иза. Суна уггар хьалха цунах хеттарг хӀун ду хьуна аьлча, суна и вевзачу хенахь, делахь ма оьзда стаг вара, ма гӀиллакх долуш стаг вара, ма собар долуш стаг вара, ма цӀена ву хӀара аьлла, и хетара. Цуьнца болх беш долчу тхуна, цо хьоьхуш болчу студенташна массарна чӀогӀа дукха везаш вара и. Ӏилма дара цуьнан, цхьа а совнагӀа хӀара ма делара хӀокхунца аьлла долу хӀума, иштта къаьсташ и хӀума дацара цуьнан. ТӀаккха цу хенахь цо цигахь болх бечу хенахь а, цо оцу Ӏилманехь дикка шен лар йитара цо. Цул тӀаьхьа институт, дешар кхиоран институт олу. Оцу институтан директор и дӀахӀоттийначул тӀаьхьа и институт цо вовшахтоьхна, хӀокху республикехь хӀара ву аьлла волу Ӏилманча ша верг схьа а валийна, массо а декъехь дӀахӀоттийна, цаьрга болх, белхаш байтара цо, дуккха а хӀума ду институто дина. Дешарна леррина Ӏилман белхаш бу, учебникаш ю, кхин хӀума, методический пособиш, кхин дуккха а хӀуманаш ду цо дайтина, цуьнан куьйгаллица. ТӀаккха кхузахь а цуьнан коьртаниг хӀун дара хьуна аьлча, цхьа шен, цхьа собар долуш а, куралла йоцуш ша хилар бахьана долуш, и цхьа нохчийн амал яра цуьнан цӀинца иштта ша бохуш, и цхьаннахьа ша хьалха гӀерташ, ша гайта гӀерташ, и хӀума дацара цуьнан. И бахьана долуш оцу институт, дешар кхиоран институт болх а цхьа гуттар хьалха ца туьттуш, Ӏад Ӏийра. Кхиберш санна, шайн цхьа жимма хӀума дича а гой шуна бохуш, цунах байракх йина ца лелаш, амма динарг дукха дара, Ӏаламат дукха дара. Компани йолаяьлчахьана, цунна цӀа дегара. Иза шен цхьа вагончик чу Ӏеш вара. Цу хенахь шен доьзал, цӀа, бохам дерриге дац де, тхан институт хан моттиг яцара. Цхьа саг вацара. Иза институт юха меттаоттий гӀерта чӀогӀа къахьийгара цо. Со бӀаьргейча, кхин бӀаьргейча, цуьнге алла далара. Шен ухуш, нохчийн юьрташка, гӀалгӀайн юьрташка ухуш, шен хан бохалой гулбеш, чӀогӀа къахьийгара цо, тӀаккха тхо а дӀа-юкъе даха, тхош бовзараш оха иза деш. Дуьххьал иза бахьана долуш юха меттаоттадаь даэттара. Оха болх бе тхо долалучхьана, цӀа дацара тхан, да, нехан квартире чу а даха, Ӏа ховш гӀан доцуш, хӀаьта иза болх дӀаболабара оха. Тхайн догӀу книжкаш цӀандеш, хоттал миччахь юкъера хьадохуш, иза цӀандеш, иза библиотеке юха меттаоттий гӀерташ. Иштта чӀогӀа къахьийгара цо. Иза институт цхьа шо иштта юкъе ца долий, болх беш дӀайолаялар, иза бахьана долуш. Дуьххьал иза цунна хьенарах, цунна безамах, цунна лоӀамах, цо дечу гӀуллакхах иштта дӀайолаялар. Иза хан чӀогӀа хала яра, чӀогӀа дог лазаш эттара-кх иза институт юха вӀашагӀйолларла. Арсанакаев Ӏабдулла, Дала декъал войла, иза чӀогӀа дика куьйгалхо, дика белхало а вара. Цо бертахь коллектив вовшах а тоьхна, хӀокху институтехь хьалха филиал яра хӀара тхуна. Цунах институт а йина, хаза дика, говза, лакхара даржехь болу, Ӏилман даржехь болу, Ӏилманхой гулбина, ЧӀогӀа бертахь коллектив гулйина хӀокху институтехь. Массо а агӀора хьехархошний, дешархошний, тхуна Ӏилманхошна а, тхо а ма дай университеташкахь хьоьхуш, гӀо хин долу агӀо йина цо. Дела реза хуьлда цунна долу. Уьш цуьнга нисдала гӀерташ, оха а къахьоьгуш, оха а кхузахь боьлхуш бу, кхиболчу авторша яздина дуккха хӀуманаш ю. Массо а декъера Ӏилманхой бу кхузахь, нохчийн меттан уггар хьалха а болуш, тӀаккха оьрсийн меттан, тӀаккха историкаш, вай географаш ур-атталла. Массо а вай школа юй, цуьнан Ӏамарий, хаарий царна болх бан хьехархошна атта хилийтар некъ лоьхуш. Иштта болх беш институт ю кхара. Нохчийн меттан, литературин хьехархоша лакхара мах хадийна шайн балха тӀехь цара шуьйра пайда оьцуш яра юккъерчу школехь нохчийн литература хьехаран методика. Иштта юккъерчу школехь лирический, лиро-эпический произведенеш Ӏамор, школехь исбаьхьаллин произведени таллар, нохчийн литературин, Ӏилман терминийн лугӀат книгаш. Вай нохчийн меттан арайолчу учебник юххехь методический гӀирс белахь, кхин а делахь, иза вуно кӀезиг хилар, къаьсттина кӀезиг хилар литературица йоьзнарг. ТӀаккха цу декъехь болх беш цхьа Ӏабдул бен вацара вай хӀетахь. ТӀаккха цуьнан учебникаш, методический пособешка хьага а хьаьгна хилар хӀетахь хьехархой. И уьш хӀора оцу курсашка мел богӀучу хенахь цара керла хӀума а деъний те олу иштта, цуьнга сатосий хилар уьш. Цуьнан учебник уггар гӀоле яра, цхьаъ бен учебник яцара хӀетахь, нохчийн литература. ИссолгӀачу, хьалха бархӀолгӀачу класс яра, юха тӀаьхьа исслгӀачу класс хилира цунах. Уггар тоьлла учебник яра. Васташ дастарехь, тӀаккха анализ, таллам барехь а, иштта уггар гӀоле хетта дика учебник яра иза. Методический пособиеш яра цуьнан тоьлла уггар гӀоле ерш. Оцу учебникаш тӀехь язъяр тӀехь а, программа хӀотточу хенахь, массо а хенахь цуьнгара гӀо хуьлуш, цунах Ӏемаш хьавеана а ву со. Иза хӀокху тӀаьххьарчу хенахь оха тхан йоккха проект ю тхан, дӀайоьдуш, керла стандартца йоьзна учебникаш, программаш, тӀаккха методический пособиеш, дуккха а гӀирсаш бу хӀинца арахеца безаш. Цу тӀехь болх беш дара тхо Ӏабдулла куьйгаллехь а болуш. И цхьадолу дакъа дан ларийна тхо, и важа дакъа хӀинца и дӀакхалхар бахьана долуш дисина тхан. Вуно оьзда гӀиллакх долуш, хаза нехан санна воккха Ӏилманча а вара, дика накъост вара, дика куьйгалхо вара. Цкъа а цо дош, аз айдина дош аьлла а дац кхузахь. Оха и тхаьш хьадаьхкинчу хенахь тхайна дена санна мара а кхеташ, иштта тхан юххера уллера гергара стаг вара кхузахь. Шен адамаллин агӀор, шен гӀиллакхца, оьздангаллица, ша лоьхуш болу некъ ша ларийта хууш стаг вара иза. Даиманна кӀеда-мерза, хьуна эхь хетачу кепара, нагахь санна хьайгара цхьа ледарло яьллехь, цхьа хаза олура цо, хьо кхетош, и даьлла хьоьгара аьлла, и билгал а ца доккхуш, амма цхьа тӀевуьгура цо оцу хьоьгара яьллачу ледарлонна. Ӏилманца, дахарца зе дилларг болчу нахаца болх барал дика хӀумий, хьо кхетал, хьайна ца хуург хаа а хаьа хьуна, цаьргара хьа а оьцу ахь, церан гӀиллакх-оьздангаллина тӀаьхьакхиа гӀерта стаг. Иштта велла дӀаваллалц, тӀаьххьара денош тӀекхаччалц, шен оцу оьздангаллица, адамаллица, гӀиллакхца нахаца ваза атта дац, амма и хӀоранна делла дац Дала. Иштта чехвара-кх Ӏабдулла Магомедович, Дала декъала войла. Арсукаев Ӏабдулла вевзар хьехархо санна, Нохчийн пачхьалкхан университетехь, Нохчийн пачхьалкхан хьехархийн университетехь нохчийн литература хьехаран методика йовзуьйтуш беркате къахьийгира цо. Иштта жигара дакъа лоцура нохчийн мотт, литература хьехаран гӀуллакхаш, меттан хьал дийцаре дар леринчу Ӏилман-практически конференцешкахь, семинаршкахь. Арсанукаев Ӏабдулла уггаре хьалха вуьззина нохчо вара иза. Цуьнан нохчо хилар билгало цуьнан юьхь-сибат тӀехь ши гуш дара. ХӀунда аьлча оьздангалла яра цуьнгахь уггаре хьалха адамашкахь, мел халахеташ делахь, хӀинца наггахь бен ца нислуш йолу оьздангалла. Сина оьздангалла яра цуьнан, дегӀан оьздангалла яра цуьнан. Цундела цуьнца долу гергарло цхьа баш юххера оццул чӀогӀа, кхойшина хенца юкъ башло елахь юкъахьа, мелла а цхьа цуьнца гергарло дезаш а, цхьа сайн аьтто баьлча, уггаре хьалха цуьнга кхойкхуш а, иштта тхан белхаш тӀехьа уггаре хьалха цхьа къаьсттина чӀогӀа нохчийн поэзехь хуьлу и, нохчийн прозехь хуьлу и, цхьа къаьсттина мах хадо безаш, критический статья язъе езаш, или предисловие язъе езаш, иштта цхьа хӀума хилча хенахь, уггаре хьалха оха кхойкхуш верг Абдул Арсанукаев вара. Цхьацца къомана уггар тоьлла болу нехан творчество вовшахтухуш, тхайн цхьа проект ю-кх тхан оцу академехь. Оцу юкъахь и дешан хьалхенаш язъечу хенахь, оцу авторан, цо бина белхаш, цуьнан кхоллараллех. Иштта цуьнах лаьцна дош ала дезачу хенахь, масийттаза, иштта къаьсттина оцу Абдулле алийтина, цо язйина чӀогӀа мехала мах хадош язйина статьяш ю. Ша къаьстина ала догӀу Арсанукаев хӀокху нохчийн яздархойн балхах. Дуккха а шерашкахь нохчийн литература толлуш, яздархойх материалаш гулъеш, собарца, мало йоцуш бинчу белхан жамӀ ду хӀара. Нохчийн литературин исторехь нохчийн маттахь хӀокху кепара болх хилла бац. Иштта шуьйра чулацам болуш шен оьрсийн маттахь а хӀокху мехалчу белхан кхо книга араяккха ларийна Ӏилманча: хьалхара том, шолгӀачу том, ши книга а. Мел халахеташ делахь а, вайн заманан яздархоша леррина том араяккха ца ларош, бакъдунен верзар нисделли Ӏабдуллин. Цуьнан болх хала болх бара, хӀунда аьлча масийтта, 10-15 шарахь тӀом бара кхузахь. Оцу шерашкахь школаш лартӀехь болх беш яцара, учителаш бацара, иза связь поколений олий, разрыв, иза, и муха ду аьлча, баккхий, хан баккхий болу учителаша кегийчарна Ӏилма дӀа а луш, уьш Ӏама а беш, уьш дӀадаха дезаш ду и школьное образование. А вай и тӀом баьлла, тӀом баьлча, и алапа дацара, я школа яцара, я неӀ яцара, я доска яцара, цхьа хӀума, я министерство яцара, хала тӀом бу-кх. Цундела и хьалха хилла учителаш дӀа а бевлла, керланаш кхиаза болуш, и хала зама яра, тӀаккха цундела церан институтехь онда бала бара и учителаш кхио безаш. Коьрта цуьнан Ӏалашо, хӀунда аьлча нохчийн мотт школашкахь Ӏамабар, школашкахь бийцар, и оцунна тӀехь чӀогӀа болх беш вара, и вайн нохчийн мотт бу и кхиош, и ларбеш, и баржош. Цо оцу Ӏилман и нохчийн мотт кхиош, цо дукха статьяш язйина нохчийн маттахь, оьрсийн маттахь. Иза воккха Ӏилманча вара, дика стаг вара, амма соьга хаьттича, уггар чӀогӀа цо бух битинарг, цо хӀара санна бина болх цхьамма дас бина бац. Оьрсийн маттахь Ӏадис Кусаевс язйинера, чеченский писатель, иза чӀогӀа дика цуьнан, цо онда болх бина Ӏадиса. Амма хӀара ши киншка ю, нохчийн яздархо аьлла. ХӀара Арсанукаев Ӏабдуллас 10-15 шарахь бина болх бу хӀара. ХӀара болх дийна институте цо бан безаш болх бу. ХӀокхо библиографи составить йина, и церан оцу нехан книгаш ца юьйцу, уггар коьртаниг цо массо а статьяш яц, статья мел хилла тахана, и вай тӀом баьлла, и библиотекаш яц, болх беш уьш гӀиллакхлайгий, цхьа а архив яц, карош хӀума дац, а цо и дерг талла а бина, лаха а леха, Москва дӀа а оьхуш, Ленинский библиотека чу, массо а онда болх бина цо. ХӀара цо, хӀинца хӀара цо ца бинехьара, и болх берриге байна бара-кх. И цхьамма дас бийр бац, я бац ца бо. ХӀокху массо а статьяш, тӀаккха газетехь статьяш, хӀинца хӀара, масала боху ас, Абдурахманов Тарханов. 1930-чу шарахь араяьлла статья Москвахь. Газетехь статья тӀетоьхна цо карийна. Мел доккха хӀума ду иза. ХӀинца муьлхачу студент велахь, и болх бан дезаш велахь, цо хӀара киншка хьаелча, цунна статья карор ю, кхузахь шрифт а ю мичахь ю, Ленинская библиотека в Москве, дӀавахча, хӀара шрифт хьаелча, статья карор ю кху стагана. Шен бух битина-кх цо, онда бух бу хӀара, онда Ӏилма ду хӀара, хӀара нохчийн яздархой, хӀокхо язйина киншка, хӀара онда мах болуш киншка ю-кх хӀара. Дела реза хуьлда цунна, Ӏабдулле. Нохчийн меттан хиндолчуьнца доьзна цхьа а хӀума хийра доцуш, билггал дог лозуш, цуьнан кхане хилийтархьама доггах къахьоьгура Ӏабдуллас. Ӏабдулла уггаре хьалха халкъана уггар лакхарчу тӀегӀанехь долу халкъ бохуш, цхьа къаьсттина мух-мухха лелаш йолу тобанаш халкъе кхачош лелаш болу некъ буй, и некъ хьалаьцна, и некъ кхайкхош, и некъ гойтуш, ша уггаре хьалха вай нохчех Цхьа дуьззина цхьа халкъ, наци бохуш долчу оцу тегӀан тӀе вай кхачо гӀерташ хаза нехан санна болх беш вара ша волчохь. ХӀунда аьлча цо куьйгалдеш волу института къаьстина оцу агӀора, хӀунда аьлча просвещение бохуш долу хӀума хаза нехан санна деза долуш ду и. Оцу юккъахьа къаьстина хӀокху халкъан просвещение моццала иза, моццал чӀогӀа оьшуш ю, и моццал чӀогӀа вайна таханлерчу дийнахьа цуьнан и ца хилар моццал боккха Ӏаткъам бу, цу юккъе воцуш волчу стагана хуур дац иза. Цундела къаьстина оцу агӀора хаза нехан санна болх беш вара, тоьлла-тоьлла нах шайна юххе бохуш. Ӏабдулла шайн дайшкахь дуьйна дӀа, доьзалшкахь дуьйна дӀа ду и, шаьш цӀена нохчо хиларе бахьана долуш, цуьнан кӀант Ӏабдулбакъи вайса суна, тхойшинна юкъахь дика хаза нехан санна гергарло ду. Таханлерчу дийнахьа шайн дега хьаьжжа, и Ӏабдулбакъи хаза нехан санна оьзда кӀант ву, оьзда доьзал, оьзда ден бен оьзда доьзал кхиийш яц. Цундела и оьзда дай, оьзда доьзал иштта оцу зӀено хьадалош ма дуй вай нохчийн гӀиллакхий, оьздангалла, массо а хӀума шайн дайшкара дуьйна дӀахуьлуш ду массо а хӀума. ХӀокху хьама со цхьаннена вовзуш вацара, хӀокху хьама суна цхьа а хир дацара, я со цхьаннена гуш вацара бохуша, цхьа шайна ма луъу а ца лелаша, оьзданга нах ма хьуна шайн сица оьздангаллаш болу дела, миччахьа метте шайн муьлхха куьртиг тӀе хӀоттаха, цхьатерра чекхболуш, дахарехь чекхболуш нах бу уьш. И церах тоьлларг вара Арсанукаев. Шен дерриге а дахар нохчийн литература талларна а, хьехаран методика кхиорна а, халкъан дешарна дӀаделла Арсанукаев Ӏабдуллас. Оцу декъехь беркате гӀуллакхаш дан ларийна иза. Дахарехь, балха тӀехь лехаме волуш, цӀена бусалба, къоман хин долчух дог лозуш, мехкан стаг вара Ӏабдулла, ша вевзинчарна массарна а хьаналчу къинхьегам, лакхачу оьздангаллин масал хилла лаьттина. Цо бина болу болх а, цуьнан хӀокху балхахь дӀалелар а, иза цхьа хӀинца и дӀаваьллачул тӀаьхьа бен вай цхьа дика ойла а ца йо оцу хӀуманна. Хаза, хаза цӀена лелла, иштта Далла дуьхьал вахана ву-кх и, Дала декъал войла. Собар дара цуьнан, уггар хьалха собар дара цуьнан, тӀаккха шеца мичча балха тӀехь дӀасай цхьаьна нисвелла волчу стегана, цуьнца ларам бара цуьнан, шех эхь хета меттиг юьтура цо стагана. Цундела цуьнца атта болх бан атта дара, цуьнца цхьа а цхьа хьуна дагна эшам беш, цхьа совнах долу хӀума аьлла, цхьанний ца там беш вацара-кх иза иштта. Цу тӀехула тӀе болх бан хууш вара, байта хууш вара шеца болчу накъосташца. Цо хьегна долу къа тахана иза бухахь дисина ду хӀо, нохчийн Ӏаматашций меттиг тӀехь вайна гуш ду уьш, кхин дуккха цуьнан бина белхаш бу, цу дукха шерашкахь къахьегна цо иза, иштта долчу хенахь куьйгалхо болх бина цо, тӀаккха Ӏилманча куьйгалхо болх бинчу хенахь ду хьуна, вайна ма-хаъара муьлхха стаг куьйгалхо хилча ду хьуна, цхьацца бахьанашца ду хьуна, вайна хаьа ду хьуна, оцу тӀехь нах чекхвала атта дац, Ӏабдул ишттачарах цхьаъ ву-кх иза ду хьуна. Куьйгалхо ву аьлла ду хьуна, шен болх беш болчу нахана хӀумма веза хала вацара иза, ша воккха волуш, Ӏилманча волуш ду хьуна, даима ду хьуна, нахаца тӀех гӀиллакхех, тӀех оьздангалла, тӀаккха шен къам дезаш, шен мотт безаш къонах вара Ӏабдул. Къоман культура, дешар, Ӏилма кхиорехь бӀаьрла ларъийтинчарех цхьаъ ву Ӏилманча Арсанукаев Ӏабдул. Делахь иза лаккхарчу сий-лараме кхачар кхин цхьа бахьана дара аьлла хета суна. Цуьнан сица, цӀийца хилла ийман, нохчийн гӀиллакх, оьздангалла. И нийса вахар лаккхарчу гӀиллакх-оьздангаллин масал хилла лаьттира Ӏабдул шен дерриге а дахарехь. Вай хӀоранна а дахарехь уггаре коьртаниг и ду аьлла хета-кх суна. Эшам бу иштта къонах дӀавахар доьзална а, йиша-вешина а, махкана а. Тахана вай баркаллица дагалоьцу нохчийн маттахь шайн дахар къилбадина, цуьнан хиндолчу дуьхьа хьанал къахьоьгуш баьхна бакъдуьненан бирзинарш Мациев Ахьмад, Дешериев Юнус, Арсаханов Исраил, Вагапов Якъуб, Эсхаджиев Якъуб, Джамалханов Зайнди, Салтаханов Эльбек. ХӀинца церан могӀарехь ву дукха хан йоццуш вайна юкъара дӀавахана Арсанукаев Ӏабдулла. Сан цхьа а шеко яц, церан цӀераш йиц ца луш, нохчийн меттан исторехь ехарг хиларх. дӀадаккхий сома вожаве. Бакъдерг алий, сан дог Ӏожаделаш. Бакъдерг алий, дог сан деладе. Бакъдерг алий, сан дог Ӏожаделаш. Бакъдерг